Joyeuse lumière de la sainte gloire du Père céleste immortel, saint et bienheureux Jésus-Christ. Joyeuse lumière. Du soleil, contemplant la lumière du soir, nous chantons le Père et le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. Joyeuse lumière de la sainte gloire du Père céleste immortel, saint et bienheureux aussi le monde te glorifie. Joyeuse lumière de la sainte gloire du Père céleste immortel, saint et bienheureux Jésus-Christ. Dieu, viens à mon aide. Seigneur, notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme l'encens et mes mains pour l'offrande du soir. Que ma prière devant toi s'élève. Seigneur, je t'appelle, vite viens à moi, écoute mon appel quand je crie vers toi. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et aime-moi pour l'offrande du soir. Établis, Seigneur, une garde à ma bouche et veille sur la porte de mes lèvres. La prière devant toi s'élève comme l'encens et aime pour l'offrande du soir. Gloire soit au Père. Sacrata in ordinentia, usa squadra genaria.
siège à ma droite, et je ferai de tes ennemis le marchepied de ton trône. De Sion, le Seigneur te présente le sceptre de ta force, domine jusqu'au cœur de l'ennemi. Le jour où paraît ta puissance, tu es prince éblouissant de sainteté. Comme la rosée qui naît de l'aurore, je t'ai engendré. Le Seigneur l'a juré dans un serment irrévocable. Tu es prêtre à jamais selon l'ordre du roi Melchisédek. À ta droite se tient le Seigneur. Il brise les rois au jour de sa colère. Au torrent, il s'abreuve en chemin. C'est pourquoi il redresse la tête. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Pour qui de ses enfants, Dieu pour passer sa volonté. Sa lignée sera puissante sur la terre. La race des justes est bénie. Les richesses affluent dans sa maison à
jamais se maintiendra sa justice. Lumière des cœurs droits, il s'est levé dans les ténèbres. Homme de justice, de tendresse et de pitié. Homme de bien, pitié, il partage. Il mène ses affaires avec droiture. Cet homme jamais ne tombera, toujours on fera mémoire du juste. Il ne craint pas l'annonce d'un malheur, le cœur ferme, il s'appuie sur le Seigneur. Son cœur est confiant, il ne craint pas, il verra. Il donne aux pauvres, à jamais se maintiendra sa justice, sa puissance grandira et sa gloire. L'impie le voit et s'irrite, il grince les dents et se détruit, l'ambition des impies se perdra. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles.
pour que nous allions sur ses traces. À ses blessures, nous sommes guéris. À ses blessures, nous sommes guéris. Il n'a pas commis le péché. Dans sa bouche, on a pu trouver. Celui qui juge avec justice. Par ses blessures, nous sommes guéris. C'était nos péchés qu'il portait dans son corps sur le bois, afin que morts à nos péchés, nous vivions pour la justice. À ses blessures, nous sommes de la première épître de saint Paul apôtre aux Corinthiens. Vous savez bien que, dans les courses du stade, tous les coureurs prennent le départ, mais un seul gagne le prix. Alors, vous, courez de manière à l'emporter. Tous les athlètes à l'entraînement s'imposent une discipline sévère. Ils le font pour gagner une couronne de laurier qui va se faner, et nous, pour une couronne qui ne se fane pas.
Il fallait se réjouir et festoyer, car ton frère était mort et le voici vivant. Toi qui nous donnes la grâce de croire en toi, Seigneur, écoute notre prière pour nos frères humains. Nous t'implorons, Seigneur. Nous t'implorons, Seigneur. Pour tous ceux qui travaillent à la paix en ce monde, afin que leur amour de l'humanité cherche ton amour. Pour tous les hommes aveuglés par le péché du monde, afin qu'ils s'exposent sans prévention à ton espérance. Pour les croyants qui n'ouvrent pas leurs yeux sur le monde, afin qu'ils n'étouffent pas au fond d'eux la lumière. Pour les hommes dont le regard s'est éteint, afin qu'ils s'éveillent à ton jour.
notre Père. Réconcilia avec toi toute l'humanité en lui donnant ton propre Fils. Augmente la foi du peuple chrétien pour qu'il se hâte avec amour au-devant des fêtes pascales qui approchent. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi en l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et que Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde de tout mal. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur. Amen.